Pada hari Kamis, 4 hari sebelum wafat, sakit beliau tidak menyusut. Beliau bersabda, "Kemarilah kalian. Aku akan menuliskan sebuah tulisan yang kalian sama sekali tidak akan tersesat sesudahnya." Saat itu, di rumah ada beberapa orang. Di antara mereka adalah Umar bin Khattab yang berkata, beliau terpengaruh oleh sakitnya. Toh, di sisi kalian sudah ada Al-Quran. Cukuplah bagi kalian kitab Allah. Mereka yang ada di dalam rumah itu pun saling berselisih dan berdebat. Di antara mereka ada yang berkata, mendekatlah kalian agar Rasulullah dapat menulis dari kalian. Namun di antara mereka ada yang setuju dengan perkataan Umar. Karena mereka saling berdebat dan gaduh, beliau bersabda, menyingkirlah dari sini. Wong lagi sakit, ribut. Pada hari itu beliau menyampaikan 3 wasiat. Yang pertama, wasiat untuk mengeluarkan orang Yahudi dan Nasrani serta orang musyrik dari Jazirah Arab. Disuruh keluar ya. Wasiat yang kedua yaitu tentang pengiriman para pasukan yang pernah beliau lakukan. Yang ketiga, rawi hadis ini lupa ya. Perawi hadis ini lupa. Boleh jadi yang ketiga adalah wasiat untuk berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah, atau perintah untuk melanjutkan pengiriman pasukan Usama, atau wasiat untuk memperhatikan masalah sholat dan hamba-hamba sahaya yang dimiliki. Sekalipun Rasulullah cukup marah, tapi beliau tetap mengimami sholat 5 waktu bersama orang-orang hingga hari itu, atau tepatnya hingga hari Kamis 4 hari sebelum beliau wafat. Pada waktu sholat maghrib hari itu, Rasulullah membaca surat Al-Mursalat. Menjelang Isya, sakit beliau bertambah parah sampai beliau tidak sanggup lagi pergi ke masjid. Lalu Aisyah menuturkan, beliau bertanya, apakah orang-orang sudah sholat? Kami menjawab, belum wahai Rasulullah, mereka sedang menunggu engkau. Beliau bersabda, letakkan air di bejana tempat cucian bagianku. Kami laksanakan perintah beliau. Setelah beliau mandi, lalu bangkit berdiri, namun tidak sanggup dan pingsan. Setelah siuman, beliau bertanya, apakah orang-orang sudah sholat? Ketika hendak bangkit untuk kedua kalinya, lagi-lagi beliau pingsan. Hingga terulang 3 kali dan tetap tak sanggup. Akhirnya beliau mengirim utusan untuk menemui Abu Bakar agar dia mengimami orang-orang. Maka sejak hari itu Abu Bakar mengimami orang-orang tepat sebanyak 17 sholat selagi beliau masih hidup. 3 atau 4 kali Aisyah menyarankan kepada Rasulullah agar tidak hanya menunjuk Abu Bakar sebagai imam, supaya orang-orang tidak merasa bosan kepadanya. Tetapi beliau menolaknya seraya bersabda, kalian sama dengan saudara-saudara Yusuf. Suruh Abu Bakar agar dia menjadi imam bagi orang-orang. Rasulullah nggak ada mempercayai yang lain, ya. Beliau sangat percaya kepada Abu Bakar. Maka Abu Bakar terus ya sampai Rasulullah meninggal itu ya. Pada hari Sabtu atau Ahad, Rasulullah merasakan badannya agak ringan. Maka dengan dipapa 2 orang laki-laki, beliau keluar rumah untuk mendirikan sholat zuhur. Sementara pada saat yang sama, Abu Bakar sedang mengimami orang-orang. Saat melihat kehadiran beliau, Rasulullah pun mundur. Namun, Rasulullah memberi isyarat agar Abu Bakar tidak usah mundur. Beliau bersabda, dudukkan aku di samping Abu Bakar. Maka keduanya mendudukkan beliau di samping kiri Abu Bakar. Lalu Abu Bakar sholat mengikuti sholat beliau dan mengeraskan bacaan takbir agar didengar orang-orang.